Jani buah, nah. Noh, anu. Kéngkén ya, dika kéto sebeng nyai. Kéto sebeng, kéto sebeng, sudah apa anakné gelem, mo? Gelem ya. Kéto nas, cang. Coba ya. Dadi nak bajang, petengné anggon lemah, lemahné anggon peteng. Sing lik-lik jumah. Jani gelem nyi mara tawangi rasané. Mé cara sing kéto, ké pidan, ah? Pidan sing ada kéto, semeng nak bebangun ngadat sampi ke tegalé, ngarit nah, sing kira nyi ya. Emangné cang, jani bisa ngarit? Nyén. Cang. Sing ada bisa ngarit nang resik jumah, resik ya ngo. Men jani gelap lah. Terus rini mémén nyi. Boy, mé ngoré néné misi jaé pernah cang jani kéné. Begitu? Bo cang nil sing mesti ilah-ilah sakit nasa tuh. Panas kedalaman. Panas dalam. Oh. Panas kedalam, jenang nyi kedalaman ke 1100 Celcius ke nyi. Nah, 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 nah. Nyanyi, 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 kéto bawang lo dadi. Mi, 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 ke dokter malu, mi. Ke dokter? Man? Sing bani suntik. Ih, panggal segar, panggal segar, dah panggal segar, pang dadi ban nyi kemo mai ben telah nyi sikut di jalan ngangin ngauh ngangin mai, mai, mai. Tuh jema alu ke JS. Ke JS itu apa? Ke JS kartu. Ih, berapa jas ada? BPJS. Ah, berapa jas? Mai, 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 mai. Salo, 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 salo. Duh, lah panak bajang kok kéné, Ratu. Bajang semambung, eh. Deket ai bani, deket ai bani, kadén cicang jatuh cinta, iya jatuh hati kadén nyi. Eh, saya cinta. Ke kija né, Mo? Ya, tuh, enggak, cang, enggak, ke rumah sakit. Jangan sakit, jangan sakit. Stop, dah ke rumah sakit. Adi saya baru rumah sakit. Dah ke rumah sakit. Adi saya baru ke rumah sakit. Dah ke rumah sakit. Pokoknya dah ke rumah sakit. Nah, kéngkén kena beli né, panas gelap. Lah, mikir dia. Bos dingin, nah, wah, ya. Dah ke rumah sakit. Adi saya baru panas ke rumah sakit, dia jauh soleh-soleh gitu. Mati panas, berlama tuh, berlama. Oh, tes cangé. Padahal cang dokter. Lebih baik mencegah daripada mengobati. Bengkong gitu mau tuh, eh. Lebih baik mencegah daripada mengobati. Rumah sakit pun lemah tuh.